Telah ku coba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Bermusim kita bersama, menyemai ikatan cinta. Tak mungkin kasihku hilang, ku kunci. Dok, empuan dok. Ah. Puisi ribuan. Syeh, iya dok. Udah kayak beras yang 15.000. Iya. Udah kayak kutunya ini mah. Syeh, bulan saja bulan ya. Bening. Syeh. Ayo lalu kejar yuk. Ayo, barengin. Ayo Jang. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Ada tempatku bersandar diri, mencurahkan isi hati. Wadah. Lama sekali aku menanti kedatangan. Woi, aduh. Lu kenal Pak RT nggak? Iyem. Apa lu iyem, orang gua lala. Cih, kata kita mah iyem. Maaf ya. Duh, begini nih kalau lagi dewekan, suka kebayang sama si iyem. Tadi siapa namanya? Lala. Lala. Namanya cantik, kayak orangnya aja. Alah, lu kenal RT Mari nggak? Si Mari mah, perasaan kita mah kagak RT dia mah. Ada juga RT Esin. Ya itu RT Esin. Oh, RT Esin. Yaudah, ayo kita anterin. Dah, halus tuh mah. Ji, janganlah. Gua aja sendiri. Yang penting mau unjukin aja alamatnya. Udah ya, Rin. Baru rumah RT, belum rumah dewan. Mumpung kita belum pernah nganterin puan. Yaudah, yuk. Udah, ayo, mana tangannya? Ayo. No, masih aktif no, puannya no. Kejar aja. Buru. Cep. Cep, lu ngapain gandeng-gandengin dia? Dia orang gua mau ngunjukin dia ke rumah RT. Atuh nggak usah gandeng-gandengan juga. Atuh yarin biar cepet. Lu mah di serba ampuan aja dirambet sama lu. Wih. Atuh yarin, ini namanya rezeki gua. Coba jangri, pantas kagak begitu. Udah lu sono pulang no, bapak lu bawa pecel. Apaan lu usir-usir aja gua, bawa pecel, bapak lu no, bawa martabak pulang sono. Ini orang gua mau nganterin si Lala. Nah lo, gua bangkel lo, nganterin si Lala. Udahlah, gua sendirian aja ke rumah Pak RT. Lu sih no, gara-gara lu no. Si Lala pergi. Apaan lu jadi gara-gara gua? Lu temaha jadi lelaki. Ih, udahlah lu sono lah, gua mau ngejar lagi. Lu, woi? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Cek, woi, cek, terus jang, kamu goncang. Wah. Tolong! Cek, woi, cek. Mana cek? Wendo, Apaan? Atuh ini kita ngejar-ngejar perempuan sampai malam begini. Atuh au, gua ya dari tadi sama lu aya lu larian. Jangan lu ngikutin gua aya. Atuh gua pengen perempuan. Kempuan temah jasa. Atuh donganan mauan yang jajan puan. Emang bego jasa dah nih berdua kok. Ti pengen bego-begoin aya. Lu mau kakan puan? Kagak mau lah gua mah kagak hidup. Ti, so, puan. Tuh enak bego kalau kita ajak jalan. Acep lari. Woi, si Acep, woi, Acep. Woi, lari. Woi, kamu kok. Pan gua sekolah sial jasa deng malak gua. Terus lu kasih, Cep. Atuh gua kasih pan. Tolol amat lu main kasih-kasih aya. Atuh gua dikelitikin gimana pan? Atuh lu lawan, gimana lu jadi laki? Ji kita mah nggak berani pan. Alah emang lu dapetnya juga bisa melas doang. Terus lu kenapa pan kagak sekolah? Kagak dibagi duit gua sama mama gua. Tololan lu topan, tibang kagak dikasih uang jajan aja pakai kagak sekolah. Atuh gua jajan gimana, Cep? Kalau kagak ada duit mah. Pan ada gua topan. Alah lu yang masuk kekurangan. Iya juga sih. Udah lah. Ih, abang lu nih, Cep. Iya no pan Bang Acep. Kenapa lu ada naya? Awas lu main jalanan ayo. Si, si Mindo. Apa tuh anak? Si. Gua mah. Kagak bisa. Jalannya. Atuh lu main jalanan aja. Tolol emang mereka. Ci bukan minggir. Ci udah ke jalanan baba moyangnya ayo. Emang anak berdua lu udah kayak telono kaya di mana ya ada. Ah lu bocil tau apa lu? Emang bukan minggir lu udah kayak teroton aja lu. Ayo naik lah. Naik. Ci. Atuh main kejar. Ayo pan udah lama nggak ngejar dia. Ayo dah. Buset, mana itu perempuan harinya? Wih, sial. Mana Cep? Mana Cep? No, sono. Sono, udah turun jang. Lah hilang kalau kan jasa. Sip, gimana kampung? Selama kau tinggal rapat di kota. Aman udah teh sama kita mah. Atau namanya kita teh. Celana hijau, baju hijau, topi hijau nyerongin prewitan teh. Itu pasti aman kampung kita mah teh. Duh, percaya dah gua sama lu. Kerjanya rapi. Atuh kabongan teh kagak percaya sama kita mah. Terus tadi siang lu ngeliat perempuan nggak yang datang kemari? Atuh banyak teh di kampung kita mah. Pernah beberes saya nu, udah kayak cabe. Ki, perempuan bukan cabe. Atuh emang kenapa teh? Ponakan gue yang dari kota mau datang kemari. Atuh tahu teh kita mah. Coba kita cariin teh. Udah ayo, cariin. Bede. Ki, anak Mindo. Eh, dia emang ada apa ini? Buset. Orang tuh. Woi, woi, woi. Lu pada kenapa pada lari mari? Oh lu teh ngejar perempuan teh. Udah asal ribet. Cip, cip. Anak pernah ngejar perempuan. Jangan-jangan ponakan gue ini. Bisa jadi teh. Udah ya kejar. Siap, kejar, siap. Udah. Action. Action. Kiri ono perempuan bidi. Mantap jasa nasi. Nasi. Action. Perempuan lori, bisa. Iya, Nduk. Udah kayak nasi Nasi beras. Action. Bisa nori, perempuan. Iya, Nduk, seh. Emang iya ono perempuan iya lah no, iya benar ya. Action. Namanya cantik, kayak orangnya. Halo. Action. Namanya cantik, kayak orangnya. Ih. Action. Oh, RT Sin. Udah ayo kita anterin kagak. Wendo, atuh ini kita ngejar-ngejar perempuan sampai malam begini. Atuh lu meletek. Iya, meletek. Action. Wendo, apaan? Atuh ini kita ngejar-ngejar perempuan dari tadi sampai malam. Juga gue jadi meletek lah. Action. Atuh gue mal. Ya, lalu. Action. Atuh baru saya teno ke cabe. Baru saya lu kayak cabe.